Belai khe kha nangjaknai tei khairokjaknai mangpili. Kwbang kukno Tiprasa nok nukhung chalokjaknani bagwi kisisa ajeui nukhungno cholirwi tongani hwnwi phatar haste rogo thangwi samung tanglaiwi tonglaijajao. Omo hai kheno khoroksa Tiprasa belai khe kha nangjaknai, kha yokjaknai Sopon Kumar Jamatia, umor 26 hai khe ba 26 umor mungwino phatar haste Bengaluru o nok nukhung yakarwi tei nok borok tei joto jati gustino kisisa ajejaoni hwnwi samung tangwi tongjamani. Phiya lahar patiwi langma chawi ma pha tei jati gusti nok nukhungno yakarwi o swngchar naithothokno yakarwi thangna nangkha. Kami Krishna Bhakta Kami, Maharani Amchai, Udaipur, Matarbari RG Block bai khopjak. Tei Hyderabad thansa Tiprasa tongwi tongnairokni chaitokmung baino hasteni Sopon Kumar Jamatiani mang kwthwi MBB birkhung kholao sokphai kheno TTAADC CM borom gwnang Purna Chandra Jamatia tei Matarbari constituency Tipra Motha YTF adong borom gwnang Santi Bharat Noatia tei TWF adongchuk borom gwnang Brojo Kumari Jamatia tei juda juda Tipra Mothani warriors chaitokmung baino thwi thangnai Sopon Kumar Jamatiani mang kwthwino naharwi borokni nukhungo yapharwi rwlaimani mangpili. Tei o mangpilio Tipra Mothani YTF adong borom gwnang Santi Bharat Noatia twma hwnwi kok kwcharkha, naitongdi choyakarwi Dophani TV mangpili. Chwng tini Matarbari block constituency ni theke chwng oro YTF plus TWF ni je bubagrani ideology nainai, bubagrano hamjaknai chwng samung tangnai rok. Hingke taibo chini oro phai sokphaijak chini parani luku, bubagra phainai rok bo. Kokla hai se miyani salsa swkang chini Krishna Bhakta para, Maharani kamini Matarbari block, oro Bigra Khengra chini bubagrano hamjaknai khoroksa bo phatar hasteo Hyderabad o samung khai tongmani. Sopon Kumar Jamatia, bo 25 bosor chwrai, hingke bo unfortunately kaisa accident wngwi nai langma chomangkha miyani salsa swkang. Tini 16 tarik November 2024, chwng boni mang kwthwino chwng tini MBB airport o chwng receive khaikha. Iro kisa chini kaisa hambai ma yapharo je phatar hasteni chini tong tongnai Tiprasa rok, tamo se Tiprasa team, Tiprasa sikla phan kwrak borok bo chuba horkha, je chini ADC ni CM sir bo chwngno chuba horkha, rang puisa kisa misa chubaini chwng tini mang kwthwino receive khaikha. Chwng tak obono Krishna Bhakta twlangwi thangwi chwng nok nok thangwi twlangwi yapharwi rinai. Iro chwng tini chwng sakno bai malai khaijak. Madam, khaijak kisa kok kisa sanai de. Chini Tiprasa team no khakchangma bai hambai ma rwo. Chini dopha no borok thuya chaya khlai bebak kosto khlai borok 48900513. Borokno hambai rwbai maya. Mokthwi haya phano ani khani hamjakma khe sibai. Video ta khlai rikhe. Brum brum ni kosto no nugo. Hai phano norok aswk dophano hamjakmani bagwi norokno hambai ma rwo. Kate bo betwi sopaikha. Hambai. Hambai. Hor aikhe salka sao, tiri tiri langma layo. Uphil kwlangkha, jora lelaikha, bebak mukumu kothoma chakha. Uphil kwlangkha, jora lelaikha, bebak mukumu kothoma chakha. Serek saganani kutung thangbaikha, paithakni ario langma bachajak. Sere saganani kutung thangbaikha. Paithakni ario langma bachajak uphil kwlangkha. Jora lelaikha bebak mukumu kothoma chakha.